Beth yw'r fframwaith arolygu newydd? Mae dysgwyr wrthwraig popeth a wnawn yn estyn. Rydym yn esblygu ein harferion a'n trefniadau arolygu. Ar ôl ymgynghori'n eang a threialu trefniadau newydd, rydym wedi gwneud newidiadau i sut rydym yn arolygu mewn ysgolion a gynhelir ac unedau cyfeirio disgyblion. O fis Medi 2024 ymlaen, byddwn yn ymgysylltu ag ysgolion ac unedau cyfeirio disgyblion yn fwy rheolaidd, gan gynnal arolygiad craidd ac ymweliad interim. Bydd yr ymgysylltiad mwy rheolaidd hwn yn cefnogi gwelliant parhaus. Bydd yr arolygiad craidd yn dilyn ein harweiniad beth rydym yn ei arolygu diweddaraf ac yn canolbwyntio ar 3 maes arolygu sef 1. Addysgu a dysgu 2. Lles, gofal, cymorth ac arweiniad 3. Arwain a gwella. Byddwn yn parhau i gynnwys enwebau, arolygydd cymheiriaid ac arolygydd llaig fel rhan o'n tîm arolygu craidd. Ar ôl yr arolygiad craidd, byddwn yn cyhoeddi adroddiad a fydd yn dangos y cryfderau a'r meysydd i'w gwella. Bydd y droddiad ar wahân yn cael ei gyhoeddi i rieni. Ni fydd yr adroddiadau'n cynnwys gradd granodol. Bydd yr ymweliad interim yn canolbwyntio ar ychydig o argymhellion o adroddiad arolygu'r ysgol, neu'r uned cyfeirio disgyblion, neu chynllun datblygu cyfredol. Bydd yr ymweliad yn arwain at adborth i arweinwyr ynghyd ag adroddiad cyhoeddedig byr. Bydd hyn yn ein helpu i hyrwyddo adborth mwy rheolaidd ar beth sy'n mynd yn dda a beth sydd angen ei wella. Mae'r newidiadau i'r ffordd rydym yn arolygu yn symleiddio ein hymagwedd, gyda'r bwriad o sicrhau bod ein harolygiadau'n cyd-fynd â gwerthusiad mewnol darparwyr, yn ogystal â sbarduno gwelliant i'r system. Am fwy o wybodaeth, ewch i'n gwefan estyn.llaw.cymru.